ꞌPo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ꞌí ꞌtếng lai tam ngắm tam ết cai sia đảy lan khô khảu. Pục tẳng sư dú ꞌnhóm đin pu miển pín sư mục cuông ꞌnặn ꞌnhóm chắng chải ꞌmí ꞌngớn miển ꞌma té 200 ꞌhọt 300 triệu một pi. ꞌNặn sư ꞌlan ꞌhuôm ꞌviạk ông Đinh Đình Ba dú thôn Hợp Thành, ti xã Bình Lương, ꞌmướng Nghi Xuân lỏ ết đảy. Tuan tô khỏi ꞌmá in dám cuông ꞌlung hươn ꞌmớ dú thôn Hợp Thành, ti xã Bình Lương, ꞌmướng Nghi Xuân. Ông Đinh Đình Ba, sư ꞌcợn thổ một cuông lan cướng ꞌcợn ꞌnóm ꞌpa pục tẳng ết kin hăng ꞌmí dú bản ꞌmướng. Sắp khoang chiên ti ông Đinh Đình Ba, ꞌlung hươn ꞌmớ ꞌcọ sư ꞌnhóm ết cột hảư ông pục tẳng ết kin. Cốc ꞌcọ sư đảy té ꞌcọ cuông cua hươn sư khô khảu báu ꞌmí điều kiện ꞌmưa kinh tế. Tang hảư Đinh Đình Ba cai khó ꞌchớ ꞌnặn, tó ꞌpớn ꞌviạk sư pay xuất khẩu lao động dú ꞌnước ꞌnọk. Pi 2015, Đinh Đình Ba đăng ký pay xuất khẩu lao động dú Hàn Quốc. Pi 2019, ꞌpưa ꞌma bản ꞌmướng ꞌnăm số ꞌngớn ꞌvạy ꞌdóm đảy, ông lỏ miên ók ꞌvạy tẳng hươn ꞌmớ, ꞌnhắng ꞌma sư ꞌpá khảu ꞌhua ꞌviạk sư liệng ꞌtú chưng ꞌcọ ꞌdọn sư liệng ꞌngua liệng khoai. Đinh Đình Ba hảư ꞌhụ, ꞌcú hươn ông ꞌmí khử 2 hecta đin suôn ꞌcọ ꞌdọn đin ꞌpa, ꞌnhắng ꞌma sư đin thuộc quản lý ti suôn quốc gia Bến En. ꞌHụ đảy ꞌchớ cong ti ꞌlé ꞌcứn ꞌchớ ꞌnị sư ꞌsự ꞌnặm chưng. ꞌDọn ꞌnặn sư hín ꞌmí đin đón quảng cắp dú ꞌnhóm ꞌnị ꞌnhắng ꞌmí lai pú ꞌpa, lai thư lan bóc mảy. Sư điều kiện ngại hảư ông ꞌpa liệng ꞌtú chưng. ꞌVưa họp, ꞌvưa ꞌvạy ꞌdóm ꞌmưa kinh nghiệm, ꞌhọt ꞌnị ꞌcú hươn Đinh Đình Ba lỏ liệng đảy sư 100 pâng ꞌtú chưng. Một pâng tô sư một pi ꞌcọ hảư au ꞌma té 5 ꞌhọt sư 7 lít ꞌnặm ꞌhua. ꞌDọn ꞌnặn ꞌcú hươn ꞌcọ ꞌmí ꞌngớn miển ꞌma ꞌhướn 140 triệu. ꞌVạy pục tẳng nghề liệng ꞌtú chưng ꞌnắm quí ꞌmú ꞌluống, Đinh Đình Ba ꞌnhắng ꞌsuôn bók ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng cuông chom cuông bản thành lập hợp tác xã Hợp Thành. ꞌHọt ꞌnị hợp tác xã Hợp Thành, xã Bình Lương, ꞌmướng Nghi Xuân ꞌmí 37 thành viên tham gia liệng ꞌnắm sư ꞌtếng 1200 pâng. ꞌSứ tẳng đảy thương hiệu sư sản phẩm ꞌnặm ꞌhua chưng Đức Lương. Bươn cáu pi 2022, sản phẩm ꞌnặm ꞌhua chưng Đức Lương lỏ đảy công nhận sư sản phẩm OCOP 3 sao cấp thành. ꞌLăng ꞌchớ sản phẩm đảy tiêu chuẩn OCOP, ꞌlé ꞌcợn lỏ sóc ꞌma ꞌvạy ꞌsự hàng, au ꞌma số ꞌngớn sung hảư ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng. ꞌNắm ꞌviạk sư ꞌsự tứm ꞌmưa lăn thư máy móc ꞌvạy ꞌnhó sung chất lượng. Ông Đinh Đình Ba ꞌcọ au ꞌchớ cong, ꞌnặn sư au đảy khong sản phẩm ꞌnặm ꞌhua chưng Đức Lương khai pay lai thành, thành phố, ꞌcọ ꞌdọn khai pay ꞌnước ꞌnọk. Là một người đã từng đi xuất khẩu lao động, khi trở về với địa phương thì anh cũng ꞌLăng ꞌchớ ꞌpưa ꞌma ꞌmí ꞌngớn chen, ꞌpi lỏ sư ꞌnọng báu sóc ꞌmưa ꞌnhóm ưn ꞌvạy pục tẳng ết kin, ꞌma ꞌnhắng khám ꞌmưa ꞌnhóm đin Bình Lương. Bằng cái việc là khởi nghiệp ngay từ cái việc chăn nuôi ở trên cái mảnh đất quê hương của mình. Khỏi lỏ lựa chọn ꞌnhóm ꞌnị ꞌquám mết sư bản ꞌmướng ti chảu. Săng ꞌnắm ꞌnặn ꞌchớ pay ꞌnước ꞌnọk khỏi ꞌcọ họp đảy ꞌmưa lăn kinh nghiệm cuông ꞌviạk pục tẳng ết kin. Hên đảy lăn ꞌdọn ꞌmí khăn ti bản ꞌmướng ꞌmí thể pục tẳng, ꞌnặn sư ꞌmí lai suôn, ꞌmí lai lăn thư bóc hóa ngại hảư ꞌviạk sư liệng ꞌtú chưng. Em thấy tiềm năng của quê hương cũng có nhiều cái để phát triển. Cũng giống như nhiều bạn trẻ khác thì khi khởi nghiệp thì chắc chắn là ꞌnọng ꞌmí thể sư ꞌchiến ꞌmưa lăn ꞌviạk ngại ꞌcọ ꞌdọn khô khảu ꞌchớ cốc ꞌcọ ết kin. Những cái thuận lợi, những cái khó khăn của mình trong cái quá trình phát triển kinh tế. Cái thuận lợi ở địa phương. ꞌViạk ngại ꞌchớ bản ꞌmướng sư ꞌmí đin đón quảng, ꞌmí lai thư bóc ꞌvạy liệng đảy sư ꞌtú chưng. Săng ꞌnắm ꞌnặn ꞌlăng ꞌchớ pay ꞌnước ꞌnọk khỏi ꞌcọ ꞌmí ꞌngớn ꞌvạy ꞌdóm, ꞌdọn sư khăn ꞌvạy ết kin. Khay ꞌma ꞌchớ khô khảu ꞌchớ ꞌpa khảu ết kin ꞌnặn sư ꞌmí lai dịch bệnh, khon đốc sư ꞌnhắng ꞌnọm pay ꞌmí lai kinh nghiệm cuông ꞌhụ ꞌviạk sư pục tẳng chăm liệng ết kin. Có bị dịch bệnh, chủ yếu là đầu ra của mình nó không được thuận lợi, với lại là Báu tó tập trung khảu ꞌviạk liệng ꞌtú chưng, ꞌcú hươn ông Đinh Đình Ba ꞌnhắng liệng sư pâng ꞌngua ꞌnắm quí ꞌmú ꞌluống. Té luông quảng sư đin đón ꞌmí khăn, ꞌnắm sư lăn thư phặc nhá, cuông ꞌviạk pục ꞌnặm lỏ ꞌnhắng ꞌmí, ông Đinh Đình Ba lỏ liệng ꞌngua, ꞌhọt ꞌnị pâng ꞌngua ti ꞌcú hươn ông sư té 70 ꞌhọt sư 100 tô. Té nhóm đi chăm liệng, ꞌcú hươn ông Đinh Đình Ba lỏ tảo ꞌviạk ết hảư ꞌlé ꞌcợn sú bản ꞌmướng. Trong cái thời gian vừa qua thì với cái phong trào xây dựng nông thôn mới thì đặc biệt là Cuông ꞌchớ lỏ cai, phong trào ꞌsứ tẳng ꞌchọ bản ꞌmớ lỏ ꞌmí ꞌlé ꞌcợn ꞌnọm sư ꞌmẻng ꞌchớ ꞌpa pục tẳng ết kin ꞌmí hiệu quả ꞌdọn ꞌcú hươn ông Đinh Đình Ba. Sư một cuông sum cán bộ đoàn ꞌnọm ꞌlăng ꞌchớ họp mủm cấp 3. ꞌPa ꞌlợ pay ꞌnước ꞌnọk, ꞌvạy ết ꞌviạk. ꞌLăng ꞌchợ ꞌpưa ꞌma ꞌlợ pốc tẳng ꞌlặn nhom đi ết kin ꞌmí hiệu quả. Đô nắm bản ꞌmướng Tả Khuai ꞌmí lai ꞌlặn chủ trương, nhất ꞌsớ khay ꞌmưa đàn lớp tập huấn piến sáo khoa học kỹ thuật, lai ná ngành ná nghề, ꞌcúng ꞌviạk chăm liệng, ꞌvạy hảư ꞌsúm cơn ꞌnọm ꞌmí thể pá khảu ết kin. Chuyển giao khoa học kỹ thuật về các cái ngành nghề, các cái con mà chúng tôi đã xác định là mũi nhọn của xã để cho các cái thanh niên này có thể phát triển được. Tam ꞌngăm tam piến đôi tang ết kin, ꞌvạy khản ꞌmưa hú ꞌviạk pốc tẳng pay khửn. Dú tuổi 34, Đinh Đình Ba ꞌlợ ꞌcọ ꞌchong pay khửn ꞌcúng hú ꞌviạk ꞌsớ ết kin dú bản ꞌmướng. Ông ꞌcọ ꞌsớ ꞌcướng hùng cơn ꞌnọm ti bản ꞌmướng Như Xuân hóc hiên cắp pay sắp. ꞌCóng hảư cuông ꞌchớ ꞌlọ ꞌhọt, ꞌtẹ nhom đi ết kin ti ꞌcú ꞌhướn ông ꞌmự cảng đảy khay quảng. ꞌVạy ꞌsớ tảo tứm ꞌviạk ết hảư lai cơn ꞌnọm dú bản ꞌmướng, tỏng ꞌhịp khảu hú ꞌviạk ꞌsớ tẳng bản ꞌmướng ꞌmự cảng hăng ꞌmí ún im.